koma með og hjálpa og kalla, ég er með. Verður þið ekki með skýrt? Já, ég veit það. Það var eitthvað. Já. Svona upp. En ekki til, nú er það styrkilega.
ta til byssu. Það er eitt leikur á milli okkar liðið. Það er einn leikur að fara yfir og svo spilum við aftur.
Áfram. Þú. Ekki. Ekki.
Mikið. Já, Petra, nice. Tillbaka!
Skauta! Já, fljótið, afta! Ekki að fljótið! Og skjóta! Og pefni aftur! Já! Kontur og fljótið sig. Skauta! Áfram!
Gutti! Gutti, hún fyrir hérna. Já, hún er á leiðinni.
Sandra! Á Írna! Gert Arney! Írna, ná sig! Haldi sig! Írnu! Áfram fyrir það! Áfram! Vel gert! Á Írna, á marki! Írna, það skilur mig! Áfram Bengi! Áfram! Gert það því! Andra, vel gert! Ít Petra! Asta, Asta, Asta! Aftur Rúnar! Vel gert Írna! Svo því,
Lassi. Þetta er alveg óvart, það sá það. Kannski afturlega. Tilbúnar. Jóti, Mási, Freyja, tilbúin. Freyja, já. Ekki eftir Freyja. Tilbúin öllum. Skjóta. Skýrum áfram. Skýrum áfram. Skauta. Petra, komdu inn í þetta. Sjá Petru, sjá Petru. Sjá Petru. Irma, boa!
Skipta skoðun.
bara að bíða. Maður bara að bíða, skauta og hérna skauta það sem maður svo börja. Aja, snúa! Kom mig! Sætt! Ó, skauta.
Tristan, stell da fram!